Le cri déchira la nuit comme un éclat de verre brisé. Tu n'es pas ma fille. Tu n'as jamais été nôtre, hurla la voix de Madame Duval. Ses yeux froids comme l'acier plantés dans ceux de Sarah, qui recula, le cœur cognant contre ses côtes. Dans la cuisine étroite de leur maison de pierre à Cadaqués, sur la côte catalane, l'air se chargea soudain d'un poison invisible. Et Sarah sentit le monde basculer, emportant avec lui les illusions d'une vie entière. C'était une soirée d'été étouffante, de celle où l'air de la Méditerranée semble conspirer avec les secrets enfouis. Sarah, 25 ans, aux cheveux châtains noués en un chignon négligé, essuyait la sueur de son front en rangeant les assiettes du dîner. Ses parents adoptifs, les Duval, étaient des Français expatriés en Espagne depuis des décennies, des âmes rigides forgées dans les traditions catholiques les plus austères. Monsieur Duval, un ancien professeur d'histoire à la retraite, lisait son journal quotidien avec une concentration monacale, tandis que sa femme, une silhouette maigre enveloppée dans un tablier amidonné, veillait au grain comme une sentinelle. Ils avaient adopté Sarah à l'âge de 5 ans, après la mort mystérieuse de ses parents biologiques dans un accident de voiture sur une route sinueuse des Pyrénées. Ou du moins, c'est ce qu'on lui avait toujours raconté. Tu es notre miracle, ma chérie, lui murmurait Madame Duval lors des rares moments de tendresse. Mais ces mots sonnaient désormais comme un mensonge écorché. Sarah n'avait jamais vraiment cru à ce miracle. Depuis l'adolescence, un malaise diffus l'habitait, comme un écho lointain d'une vie volée. Elle était lesbienne, un secret qu'elle gardait enfoui sous des couches de silence, craignant le courroux de ses parents si droits, si impeccables. À Cadaqués, ce village de pêcheurs blanchis à la chaux où Salvador Dal avait jadis erré, la mer murmurait des promesses de liberté, mais la maison des Duval était une prison dorée. Sarah travaillait comme guide touristique, menant des groupes d'Américains éblouis à travers les ruelles labyrinthiques, contant des histoires de surréalisme et de passion interdite. Pourtant, la nuit, seule dans sa chambre aux murs tapissés de posters de Paris, la ville qu'elle rêvait de conquérir, elle se laissait aller à des fantasmes plus intimes, des caresses imaginaires qui laissaient sur sa peau l'empreinte d'un désir inavoué. Ce soir-là, tout bascula à cause d'une lettre. Une enveloppe jaunie, arrivée par la poste sans expéditeur, glissée sous la porte comme un fantôme. Sarah l'avait trouvée en rentrant d'une randonnée le long des falaises, son corps encore imprégné de l'iode salé. À l'intérieur, une photo jaunie, une femme aux yeux verts identiques aux siens, tenant un bébé dans ses bras, sur fond de plage catalane. Au verso, une phrase manuscrite, « Ta mère n'est pas morte. Elle t'attend ». Le papier tremblait dans ses mains, et c'est ce tremblement qui alerta Madame Duval. « Qu'est-ce que c'est » demanda-t-elle d'une voix trop calme, trop tranchante. Sarah, le cœur battant, tenta de la cacher, mais il était trop tard. La vérité jaillit comme un geyser, ses parents biologiques n'avaient pas péri dans un accident. Ils avaient fui, abandonné leur fille pour des raisons obscures, et les Duval l'avaient sauvée d'un orphelinat, la modelant à leur image pieuse. Tu étais un fardeau pour elle, cracha Madame Duval, le visage déformé par une haine longtemps contenue. 2 femmes. Comme toi. Des pécheresses qui s'aimaient d'une façon contre nature. Elles t'ont laissé pour vivre leur vice. Les mots frappèrent Sarah comme des gifles. Ses parents biologiques étaient lesbiennes. Comme elle. Et cet abandon n'était pas un accident, mais un choix délibéré. La révélation la propulsa dans les rues de Cadaqués, courant à l'aveuglette sous les étoiles indifférentes. Ses pas la menèrent jusqu'au port, où les bateaux dansaient sur l'eau noire.
Là, adossée à un muret de pierre, elle pleura pour la première fois depuis des années. Des sanglots rauques qui attiraient les chats errants. C'est alors qu'elle la vit, Emmeline. Une silhouette élancée émergeant de l'ombre. Un verre de vin à la main. Emmeline était française elle aussi. Une artiste peintre installée à Barcelone. Venue passer l'été dans ce village qui l'inspirait. 27 ans. Aux boucles noires indomptables. Aux yeux noisettes qui semblaient lire les âmes. Elle portait une chemise ample tachée de peinture. Comme si le monde était sa toile. Tu as l'air d'avoir perdu plus qu'une bataille, dit Emmeline d'une voix douce. Teintée d'un accent parisien chantant. Elle s'assit à côté de Sarah sans y être invitée. Offrant une gorgée de son vin rouge corsé. Sarah hésita. Puis but. Le liquide chaud descendant comme un baume. Pour la première fois. Elle parla. De la lettre. De la trahison. De ce secret qui la rongeait depuis toujours, son amour pour les femmes. Cette flamme qu'elle étouffait par peur. Emmeline écouta. Sans jugement. Ses doigts effleurant légèrement le bras de Sarah dans un geste fraternel qui fit naître une étincelle inattendue. Les jours suivants furent un tourbillon. Emmeline invita Sarah à son atelier. Une maisonnette perchée sur une colline dominant la baie. Où les toiles s'entassaient comme des rêves inachevés. La peinture. C'est comme l'amour, ça salit. Ça bouleverse. Mais ça libère, confia-t-elle en trempant son pinceau dans un vermillon vif. Sarah, fascinée, posa pour elle. Son corps se détendant sous le regard intense de l'artiste. Leur première caresse fut accidentelle, un pinceau glissant sur la peau nue du cou de Sarah. Laissant une traînée rouge comme un baiser volé. Mais l'accident se mua en intention, un soir. Sous la lune gibbeuse. Leurs lèvres se rencontrèrent dans un baiser fiévreux. Salé de larmes et de sel marin. L'amour naquit ainsi. Fragile et ardent. Dans l'ombre des falaises. Sarah se surprit à rire. À danser pieds nus sur le sable. À murmurer des promesses dans l'oreille d'Emmeline pendant qu'elle faisait l'amour sur des draps froissés imprégnés d'huile de lin. Tu es ma lumière dans cette obscurité, souffla Sarah. Ses doigts traçant les courbes de la hanche d'Emmeline. Celle-ci. Avec son esprit libre forgé dans les quartiers bohèmes de Montmartre. Lui apprit à embrasser la vie sans chaîne. Ensemble. Elles exploraient Cadaqués de nuit. Escaladant des sentiers secrets jusqu'à des criques isolées où l'eau turquoise léchait leurs peaux enlacées. Pour la première fois. Sarah se sentit entière. Aimée non malgré ses désirs. Mais à cause d'eux. Pourtant. Les Duval planaient comme un orage imminent. Ils avaient interdit à Sarah de voir cette Française décadente. Flairant en Emmeline le poison de la perdition. Elle te corrompt. Comme tes parents avaient sifflé Monsieur Duval lors d'une confrontation tendue au dîner. Sarah avait claqué la porte, jurant de ne plus revenir. Mais le doute s'insinuait, et si la lettre mentait? Et si ses parents biologiques l'avaient vraiment abandonnée par égoïsme? Emmeline, sentant la tourmente, l'encouragea à chercher la vérité. Les secrets sont des chaînes? Ma chérie. Brise-les. Ensemble. Elles entreprirent des recherches. À la bibliothèque municipale de Figueres. Sous les auspices du musée d'Al. Elles fouillèrent des archives jaunies. Le nom de sa mère biologique émergea, Isabelle Laurent. Une poétesse lesbienne qui avait fui l'Espagne franquiste dans les années 70 avec sa compagne. Claire Moreau. Pas d'accident. Mais une disparition volontaire pour échapper à la persécution. Sarah, le cœur serré, trouva une adresse, un petit village dans les collines de Roussillon, près de la frontière française. Je dois y aller, murmura-t-elle à Emmeline, qui serra sa main avec une force nouvelle.
Nous irons ensemble. Le voyage fut une odyssée intime. En train vers Perpignan, puis en voiture de location à travers les vignobles du Languedoc. Elles se racontèrent leur vie. Emmeline avoua son propre passé, une enfance dans une famille bourgeoise de Lyon. Un coming out explosif à 18 ans. Une ex qui l'avait brisée en la quittant pour un homme. L'amour lesbien. C'est une danse sur le fil. Entre extase et abîme, dit-elle. Sa voix voilée par l'émotion. Sarah, émue, posa sa tête sur son épaule, inhalant son parfum de lavande et de peinture. À Roussillon, les ocres des falaises rougissaient sous le soleil couchant, comme un présage. Elles frappèrent à la porte d'une masse isolée, entourée de lavande et de thym. Isabelle ouvrit. Une femme de 60 ans aux yeux verts fanés par le temps, les cheveux blancs cascadant en vagues. Le choc fut muet, Sarah reconnut instantanément le visage de la photo. « Ma fille » murmura Isabelle, les larmes coulant sans retenue. Claire, sa compagne, apparut derrière elle. Une main sur son épaule. Son regard noisette si semblable à celui d'Emmeline chargé de regrets. Le dîner ce soir-là fut un torrent d'aveux. Elles avaient fui pour survivre, laissant Sarah à l'orphelinat par peur de la traîner dans leur exil. Nous pensions te protéger, sanglota Isabelle. Mais nous t'avons trahi. Sarah, déchirée entre rage et pardon, serra la main d'Emmeline sous la table. Ancrage dans la tempête. Pour la première fois, elle parla de son amour pour les femmes. Et les mères biologiques sourirent. Un éclat de fierté dans les yeux. Tu es comme nous. Libre dans ton cœur. La nuit. Dans une chambre d'hôte voisine, Sarah et Emmeline s'aimèrent avec une urgence nouvelle. Leurs corps entrelacés comme pour conjurer les fantômes du passé. Mais le retour à Cadaqués apporta les premières fissures. Les Duval, informés par un appel maladroit de Sarah, explosèrent. Tu oses nous défier pour ces abominations, tonna Monsieur Duval au téléphone. Madame Duval, plus vicieuse, fouilla la chambre de Sarah et trouva des lettres d'Emmeline. Des mots tendres qui devinrent armes. Elle les envoya anonymement à la galerie d'Emmeline à Barcelone. Avec une note, votre muse est une menteuse. Fuyez-la. La rumeur se répandit comme une traînée de poudre dans le petit monde artistique. Sarah, la fille adoptive des Duval, était une ingrate. Une perverse influencée par son amante. Emmeline, blessée par ses murmures, commença à douter. Et si tes parents ont raison? Et si nous nous détruisons mutuellement, confia-t-elle un soir, lors d'une dispute sous la pluie battante des falaises. Sarah, le cœur en lambeaux, plaida, c'est notre amour qui nous sauve. Pas eux. Mais le doute avait planté sa graine. Les semaines suivantes furent un lent empoisonnement. Cadaqués, avec ses eaux turquoises et ses vents chargés d'embrun, devint un théâtre de silence tendu. Sarah rentrait tard de ses visites guidées. Les jambes lourdes. L'esprit hanté par les regards en coin des villageois. Emmeline, de son côté, peignait avec fureur, ses toiles se couvrant de bleu violent et de rouge sanglant, comme si la toile absorbait sa rage intérieure. Je t'aime. Mais cette vie nous étouffe, murmura-t-elle un matin, alors qu'elle partageait un café sur la terrasse de l'atelier, face à la baie où les pêcheurs tiraient leurs filets. Sarah acquiesça. Mais le poids des Duval l'empêchait de respirer librement. Il l'avait convoquée à un dîner de famille. Un piège tendu dans la maison au volet clos. Monsieur Duval, assis en bout de table, déroula son ultimatum comme un parchemin ancien, choisi. Sarah. Nous. Ta famille.
ou 7. Liaison contre nature qui te mènera à la ruine. Madame Duval. Les lèvres pincées. Ajouta le poison, tes vraies mères t'ont abandonné pour le même vice. Ne répète pas leurs erreurs. Les mots ravivèrent la plaie fraîche de Roussillon, Sarah revit les yeux d'Isabelle. Si plein de remords. Et sentit une nausée monter. Elle quitta la table en claquant la porte, courant vers l'atelier d'Emmeline. Là, dans l'ombre fraîche imprégnée d'odeur de térébenthine, elle s'effondra en larmes. Emmeline la prit dans ses bras, ses boucles noires effleurant le front de Sarah. Viens avec moi à Paris, proposa-t-elle, ses yeux brillants d'un espoir farouche. Ma galerie prépare une expo solo. Nous recommencerons là-bas, loin de ces chaînes. Sarah hésita, le cœur tiraillé entre l'amour naissant et le deuil d'une famille adoptive qui, malgré sa rigidité, avait été son unique ancre pendant 20 ans. Le départ fut précipité. Elles firent leurs valises en une nuit, emportant seulement l'essentiel, des toiles roulées, des vêtements froissés, et un amour encore fragile. Le train pour Barcelone, puis l'avion vers Paris, fut un cocon de promesses. À Orly, Emmeline héla un taxi. Et bientôt, les lumières de la capitale les enveloppèrent comme un manteau bienveillant. Paris, avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés enfumés, sembla à Sarah un mirage de liberté. Elles s'installèrent dans un petit appartement du Marais, quartier des amours interdites et des librairies secrètes, où les murs ocre murmuraient des histoires de Colette et de George Sand. Les premiers jours furent un enchantement. Emmeline, rayonnante, présenta Sarah à son cercle, des artistes excentriques, des galeristes aux foulards de soie, des lesbiennes assumées qui buvaient du vin nature dans des bars cachés derrière des cours intérieures. Bienvenue dans notre monde, dit une amie d'Emmeline, une sculptrice aux tatouages floraux, en levant son verre. Sarah, intimidée mais exaltée, se surprit à rire aux éclats, à danser jusqu'à l'aube dans des clubs où les basses pulsaient comme des cœurs amoureux. La nuit, dans leur lit au drap de lin blanc, leur corps s'entremêlait avec une tendresse infinie. Emmeline traçait des motifs imaginaires sur la peau de Sarah. Murmurant des poèmes de Verlaine, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Pourtant, sous cette idylle, les ombres s'allongeaient. Sarah, rongée par la culpabilité, appelait parfois les Duval en cachette, suppliant un pardon qui ne venait pas. Tu es morte pour nous, répondit une fois Madame Duval. Sa voix un fil barbelé. Pire. Les nouvelles de Roussillon arrivèrent comme un coup de poignard. Isabelle avait eu une rechute de son cancer, diagnostiqué des années plus tôt mais tenu secret. Viens. Ma fille, implora Claire au téléphone. Sa voix brisée. Sarah, déchirée, confia tout à Emmeline, qui pâlit. Je ne peux pas te retenir. Mais ne me laisse pas seule ici. Le voyage vers le sud fut solitaire. Sarah atterrit à Perpignan sous un ciel de plomb, loua une voiture et roula à travers les garrigues sèches, le cœur serré par l'angoisse. À Roussillon, Isabelle gisait dans un lit au drap fané, sa silhouette émaciée comme une feuille d'automne. Tu es venue, murmura-t-elle, un sourire faible illuminant son visage. Les jours suivants furent un pèlerinage émotionnel, des promenades lentes dans les ruelles ocres, des confessions tardives au coin du feu. Isabelle raconta leur fuite des années 70. L'Espagne sous Franco où l'amour lesbien était un crime chuchoté. Nous t'avons laissé parce que nous pensions te sauver de notre malédiction, avoua-t-elle, les larmes coulant. Mais l'amour n'est pas une malédiction. C'est une grâce. Claire, stoïque mais brisée,
observa Sarah avec une tendresse muette. Emmeline. Elle te ressemble? Tu sais. Libre. Ardente. Sarah rougit, évoquant leur passion naissante. Pour la première fois, elle se sentit liée à ces femmes non par le sang seul, mais par un fil invisible de désir et de résilience. Isabelle mourut une semaine plus tard, dans les bras de Claire et de Sarah, un dernier souffle emportant ses regrets. Les funérailles, simples et païennes, se déroulèrent sous les ocres du village, avec des chants occitans et des fleurs de lavande. Sarah enterra non seulement sa mère, mais aussi une partie d'elle-même, la fille perdue, l'orpheline hantée. De retour à Paris, elle trouva Emmeline changée. L'exposition avait été un triomphe des critiques dans le monde louant ses portraits d'âme en exil. Mais une ombre planait. J'ai reçu une lettre, confia Emmeline un soir, dans leur appartement où les toiles sèches exhalaient une odeur âcre. C'était de Madame Duval. Une missive venimeuse, des mensonges sur le passé de Sarah, l'accusant d'avoir volé l'héritage familial, d'être une manipulatrice qui brisait les cœurs. Pire. Elle insinua que Sarah n'avait jamais aimé Emmeline vraiment, que tout n'était qu'un jeu pour fuir ses responsabilités. Emmeline, blessée dans son orgueil d'artiste, explosa. Est-ce vrai? As-tu utilisé notre amour comme une échappatoire? Sarah, effondrée, nia avec ferveur. Mais les doutes s'étaient insinués comme un venin lent. Les disputes éclatèrent. Des mots acérés comme des lames. Tu me caches encore des choses, cria Emmeline. Et toi? Tu me juges sans me croire, riposta Sarah. Une nuit, après une engueulade où les verres volèrent, Emmeline partit chez une amie, laissant Sarah seule avec ses fantômes. Le vide fut insoutenable. Sarah erra dans Paris comme une âme en peine, visitant les lieux de leur bonheur, le pont des Arts où elles avaient accroché un cadenas gravé de leurs initiales, le café de Flore où elles avaient partagé leur premier café crème. Elle appela Claire, qui l'encouragea. L'amour vrai supporte les tempêtes, mais il faut du courage pour ramer ensemble. Inspirée, Sarah prépara une surprise, un voyage à Cadaqués, pour affronter les Duval et clore le chapitre. Emmeline accepta de venir, mais la tension persistait. Un fil tendu prêt à rompre. En arrivant en Espagne, l'air salin raviva les souvenirs. Elles marchèrent jusqu'aux falaises, là où leur premier baiser avait scellé leur destin. Pardonne-moi, murmura Sarah, prenant la main d'Emmeline. Je t'aime plus que tout. Emmeline, les yeux humides, hocha la tête. Mais une ombre passa, j'ai peur que ton passé nous hante toujours. Ce soir-là, elles dînèrent chez les Duval. Un piège tendu par Sarah elle-même. Monsieur et Madame, vieillis mais inflexibles, les accueillirent avec une politesse glaciale. Le repas fut un chant de mine, des piques voilées sur les choix regrettables, des regards assassins vers Emmeline. Puis, le coup de grâce, Madame Duval posa sur la table une pile de documents, l'acte d'adoption, annotés de notes manuscrites. Tu n'es pas seulement abandonnée par tes mères biologiques, révéla-t-elle d'une voix triomphante. Nous t'avons adopté pour expier nos propres péchés. Ton père biologique n'était pas un homme. C'était une erreur, un arrangement pour masquer notre faiblesse. La bombe explosa. Les Duval avouèrent, ils avaient eu une liaison lesbienne dans leur jeunesse. Un scandale étouffé par un mariage de façade et une adoption pour renormaliser leur image. Sarah, abasourdie, vit en eux des miroirs brisés de sa propre histoire. Emmeline, choquée, se leva. Vous avez pourri votre vie et la sienne par peur.
La dispute culmina en cris, en porte claquant, et Sarah, soutenue par Emmeline, quitta la maison pour toujours. Libérées, elles rentrèrent à Paris, mais la révélation avait creusé un fossé. Emmeline, hantée par cette duplicité familiale, commença à s'éloigner, acceptant des commandes qui l'emmenaient loin. J'ai besoin de temps, dit-elle lors d'une dernière nuit passionnée, leur corps se cherchant avec désespoir. Sarah, seule, se plongea dans les lettres d'Isabelle, trouvant dans les mots de sa mère une force nouvelle. L'automne enveloppa Paris d'un manteau de feuilles rousses. Et avec lui vint la solitude. Sarah, désormais employée dans une petite librairie du Marais spécialisée en littérature queer, passait ses journées à recommander des romans de Djuna Barnes ou de Monique Wittig à des clientes au regard complice. Les étagères, chargées de reliures usées, étaient son refuge, des histoires d'amour défendues. De femmes qui brisaient les chaînes sociales pour s'embrasser sous la lune. Pourtant, chaque soir, rentrant dans l'appartement vide, elle sentait le poids de l'absence d'Emmeline comme une encre. Emmeline voyageait beaucoup, Amsterdam pour une expo, Berlin pour un workshop. Ses messages étaient sporadiques. Des photos de toiles inachevées accompagnées de « Je pense à toi » laconiques. Sarah répondait avec des poèmes volés, des déclarations enflammées. Mais le silence grandissait. Un soir, lors d'un appel nocturne, Emmeline craqua, « C'est trop lourd. Sarah. Tes secrets. Ta famille. Ça me ronge. J'ai peur de devenir comme elle. Piégée dans un mensonge. Sarah, le cœur en vrac, supplia, donne-nous une chance. Viens à la Toussaint. Nous irons à la mer. Emmeline accepta. Et leur réunion à Deauville fut un baume précaire. La Normandie, avec ses falaises crayeuses et ses vents frisquets, rappelait les côtes espagnoles. Elles marchèrent sur la plage, main dans la main, les vagues léchant leurs chevilles nues. Raconte-moi tout. Sans filtre, demanda Emmeline, s'arrêtant pour ramasser un coquillage lisse. Sarah obéit, l'enfance étouffée chez les Duval. La découverte de son orientation à 16 ans lors d'un baiser volé avec une camarade de lycée. La peur viscérale d'être rejetée. Tu es ma vérité, Emmeline. Sans toi, je ne suis qu'un écho. Cette nuit-là, dans une chambre d'hôtel aux boiseries sombres, elles s'aimèrent avec une douceur rediscutée, explorant chaque courbe comme pour redessiner leurs liens. Emmeline, ses boucles étalées sur l'oreiller, murmura, je t'aime, mais j'ai besoin de guérir mes propres blessures. Sarah, apaisée, promit patience. À Paris, elles reprirent le fil, des dîners aux chandelles dans des bistrots cachés, des promenades le long de la Seine où elles se racontaient des rêves d'avenir, une maison en Provence, des enfants adoptés, une vie tissée de couleurs et de caresses. Mais le destin, capricieux comme une muse déchaînée, intervint. Claire, la compagne d'Isabelle, envoya une lettre. L'héritage de sa mère incluait une petite propriété à Cadaqués, vendue par les Duval pour sauvegarder la famille. Sarah, furieuse, décida de réclamer justice. Avec l'aide d'un avocat parisien, spécialiste en droit LGBTQ+, elle lança une procédure. Les Duval contre-attaquèrent, dépeignant Sarah comme une ingrate manipulée par son amante française. La presse locale s'empara de l'affaire, un tabloïd catalan titra « L'héritage lesbien, drame familial à Cadaqués », exposant les vies privées au grand jour. Emmeline, dont la carrière décollait, se retrouva éclaboussée.
une critique acerbe dans une revue d'art la qualifia de muse toxique d'une saga familiale tordue. Blessée, elle accusa Sarah, c'est toi qui as ouvert la boîte de Pandore. Maintenant, tout le monde nous regarde comme des frics. La dispute qui suivit fut cataclysmique. Dans l'appartement, les mots fusèrent comme des éclairs. Tu m'utilises pour ton combat personnel, hurla Emmeline. Et toi? Tu fuis dès que ça brûle, riposta Sarah. Emmeline partit en claquant la porte. Direction un atelier à Lisbonne. Laissant un mot, je t'aime. Mais ça fait trop mal. Adieu. Sarah s'effondra. Le monde se rétrécissant à un tunnel de douleur. Seule, elle erra dans les rues pluvieuses de Paris, visitant les lieux hantés par leur amour, le jardin du Luxembourg où elles avaient pique-niqué, la tour Eiffel illuminée lors de leur premier rendez-vous. Les nuits étaient pires, des rêves où Emmeline la quittait sur une falaise, le vent emportant ses cris. Elle appela Claire, qui l'invita en Provence pour guérir les plaies du cœur. Là, dans la maison aux volets bleus entourée de vignes, Sarah pleura des jours entiers. Apprenant de Claire l'art de la résilience lesbienne, nous survivons en aimant plus fort. Ma fille. Renforcée, Sarah décida de se battre seule. Elle témoigna dans un podcast français sur les familles adoptives et l'homophobie. Sa voix tremblante mais ferme touchant des milliers. Les dons affluèrent pour son combat légal. Et les Duval, isolés par le scandale, proposèrent un règlement à l'amiable. Sarah refusa, je veux la vérité. Pas l'argent. Le procès, à Barcelone, fut un cirque médiatique. Sous les flashs, Sarah affronta ses parents adoptifs, exposant leurs mensonges, leur propre passé lesbien caché, l'adoption comme façade. Monsieur Duval, blême, murmura, nous pensions te protéger de nous-mêmes. Madame Duval, en larmes, avoua, nous t'aimions. À notre façon tordue. La victoire fut douce amère, la propriété rendue. Mais les Duval brisés, se repliant dans une retraite monastique. Sarah, épuisée, rentra à Paris avec un sentiment de closure. Mais Emmeline manquait cruellement. Des mois passèrent. Rythmés par les saisons, Noël solitaire au pied d'un sapin orné de boules rouges. Le printemps qui fleurissait sans elle. Puis, un soir de juin, une enveloppe glissa sous la porte, une invitation à l'inauguration d'une expo à la galerie Mact, à Saint-Paul-de-Vence. Pour Sarah, ma muse éternelle, signait Emmeline. Le cœur battant, Sarah prit le train pour la Côte d'Azur. La galerie, nichée dans un village perché aux ruelles pavées, bruissait d'une foule élégante. Au centre, une toile monumentale, un portrait d'elle sur une falaise de Cadaqués. Les yeux verts tournés vers l'horizon. Emmeline peinte en ombre protectrice derrière. Le catalogue dédicacé, à l'amour qui défie les tempêtes. Emmeline, en robe noire fluide, s'approcha, les yeux brillants. J'ai fui. Mais je n'ai pas oublié. Pardonne-moi. Sarah, les larmes coulant, l'embrassa devant tous. Un baiser qui scella leur rédemption. Elles passèrent l'été en Provence, chez Claire, à soigner leurs cicatrices. Des journées paresseuses à cueillir des figues. Des nuits à philosopher sous les étoiles. Leur corps se retrouvant avec une maturité nouvelle. Nous sommes plus fortes. Ensemble, murmura Emmeline. Sa main sur le ventre de Sarah, un rêve d'avenir. Peut-être. Mais l'ombre persistait, Claire, malade à son tour, confia un secret final. Isabelle et moi. Nous avions une sœur,
Perdu dans la tourmente franquiste. Trouve-la. Si tu oses. Sarah, avec Emmeline à ses côtés, accepta le défi. Leur amour, forgé dans le feu des trahisons, était désormais une flamme inextinguible. Elles rentrèrent à Paris, prêtes pour la quête suivante, main dans la main, le monde s'ouvrant comme un livre inachevé. Pourtant, la vie, cruelle dans sa tendresse, réservait un dernier coup. À l'automne, Claire s'éteignit paisiblement, léguant à Sarah non seulement des lettres d'amour jaunies, mais un journal intime révélant une trahison enfouie. Isabelle avait, dans un moment de faiblesse, envisagé d'emmener Sarah lors de leur fuite. Mais Claire l'en avait dissuadée, par peur pour leur survie. C'était moi. Le monstre, avoua le journal. Sarah, dévastée, confronta ce fantôme par l'écriture, transformant la douleur en un roman, Les Ombres perdues, dédié à Emmeline. La publication fut un succès discret, touchant des cœurs brisés dans les communautés lesbiennes d'Europe. Emmeline illustra l'édition, ses traits capturant l'essence de leur saga. Ensemble, elles fondèrent une association pour les familles adoptives queer, un phare dans la nuit. Mais le vrai climax vint un soir d'hiver, sur les falaises de Cadaqués, où Sarah avait acheté la maison familiale. Sous un ciel étoilé, elle demanda Emmeline en mariage, un anneau simple en argent gravé de leurs initiales. Pour toujours. Contre vent et marée. Emmeline, riant à travers les larmes, accepta. Le mariage fut une célébration intime. Un hymne à la résilience lesbienne. À Cadaqués, dans la petite église désaffectée transformée en galerie d'art par des amis bohèmes, une vingtaine d'invités se pressaient. Claire n'était plus, mais son esprit planait via des photos disposées comme des autels. Sarah, en tailleur blanc cassé, les cheveux lâchés en vagues châtaines, marchait au bras d'une amie d'enfance repentie des Duval, une cousine lointaine qui avait osé défier la famille. Emmeline, radieuse en robe ivoire brodée de motifs floraux, l'attendait sous un arceau de fleurs sauvages, ses boucles noires ornées d'une couronne de lavande. Les vœux furent poétiques, tissés de citations de Proust et de Sappho. Dans ton regard, je trouve le temps suspendu, jura Sarah, sa voix chevrotante d'émotion. Emmeline répondit, tu es ma toile, mon pinceau, mon éternel chef-d'œuvre. Le baiser qui scella leur union fut applaudi. Un éclat de joie dans l'air salin. La réception, sur la plage au coucher du soleil, offrit des paellas fumantes, du cava pétillant, et des danses folles jusqu'à l'aube. Sarah et Emmeline, enlacées, sentirent pour la première fois que l'amour n'était pas une bataille, mais une victoire partagée. Pourtant, la lune de miel à Paris, ironie du sort, apporta un nouveau conflit. Emmeline, enceinte par insémination artificielle, avoua une peur profonde, et si je ne suis pas à la hauteur? Comme Claire, qui a sacrifié tant. Sarah, caressant son ventre naissant, la rassura, nous écrirons notre histoire, sans regret. Mais la grossesse raviva les ombres, des nausées matinales, des doutes sur l'éducation dans un monde encore homophobe. Sarah, promue gérante de la librairie, organisa des ateliers pour parents queer, transformant sa douleur en action. La naissance d'Adèle, leur fille aux yeux verts et aux boucles naissantes, fut un miracle. Dans la clinique du Marais, entourées d'amis, elles pleurèrent de joie en tenant ce petit être fragile. Elle est notre lumière, murmura Emmeline. Épuisée mais radieuse. Sarah, berçant l'enfant,
Pensa à Isabelle et Claire, vous m'avez appris à aimer sans peur. Les premières années furent un tourbillon de joie et de chaos, des nuits blanches rythmées par des bercements, des promenades en poussette le long de la Seine, des rires partagés devant des albums illustrés de contes lesbiens. Mais le passé, tenace, ressurgit. Les Duval, vieillis et seuls, contactèrent Sarah via un avocat. Monsieur Duval était mourant. Un cancer foudroyant. Venez. Pour clore le cercle, implora la lettre. Sarah, avec Emmeline et Adèle, hésita. C'est de la pitié. Pas du pardon, dit-elle. Pourtant, la nuit, hantée par des souvenirs d'enfance, des câlins rares, des Noëls au sapin illuminé, elle céda. Le voyage à Cadaqués fut silencieux. La mer Méditerranée indifférente à leurs tourments. Dans la maison de pierre, Monsieur Duval gisait sur son lit. Une ombre de l'homme rigide qu'il avait été. Madame Duval, voûtée par les ans, pleurait en silence. Nous avons péché par peur, murmura-t-il. Sa main tremblante cherchant celle de Sarah. Ton amour. C'est ce que nous n'avons pas osé. Sarah, les larmes aux yeux, serra sa main. Tandis qu'Emmeline, Adèle sur les genoux, observait avec une compassion nouvelle. Le pardon n'efface pas. Il libère, dit-elle doucement. Ils passèrent la nuit à parler, des regrets, des rires étouffés, des aveux sur leur jeunesse volée. Monsieur Duval mourut à l'aube, un sourire paisible aux lèvres, et Sarah organisa des funérailles simples, où les villageois, touchés par le temps, vinrent en nombre. De retour à Paris, Sarah et Emmeline se tournèrent vers l'avenir. Emmeline exposa une série sur les mères perdues, des portraits de femmes queer et de leurs enfants, un hommage vibrant. Sarah publia un second roman, Falaise d'amour, explorant la rédemption familiale. Adèle grandit dans cet écrin d'amour, une petite fille curieuse, apprenant l'espagnol et le français, peignant avec sa mère et lisant avec sa maman Sarah. Les week-ends à Roussillon, chez une tante découverte via le journal de Claire, une sœur cachée, lesbienne elle aussi, tissait un nouveau réseau familial. Un soir d'été, 5 ans après le mariage, sur la même falaise où tout avait commencé, Sarah et Emmeline regardèrent le soleil se noyer dans la mer. Adèle, 4 ans, courait sur le sable en bas, riant aux vagues. Nous avons survécu aux trahisons, dit Sarah, sa tête sur l'épaule d'Emmeline. Celle-ci sourit. Ses yeux noisettes pétillants, et nous avons bâti un monde à nous. C'est la plus belle des victoires. Elles s'embrassèrent. Un baiser lent et profond. Tandis que le vent portait leur murmure vers l'horizon. La vie, avec ses drames et ses grâces, continua. Sarah devint conférencière, voyageant en Europe pour parler de résilience queer. Emmeline, acclamée, ouvrit une école d'art à Paris pour jeunes artistes LGBTQ+. Adèle, grandissant, posa les questions inévitables. Pourquoi mamie Isabelle m'a-t-elle quitté? Sarah, avec tendresse, répondit, elle ne t'a jamais quitté. Ma chérie. Elle vit en toi. Et dans ces mots, le cercle se boucla, de l'abandon à l'embrassement, de la trahison à la tendresse infinie. Ainsi, dans l'ombre des secrets perdus, naquit une lumière éternelle, un amour lesbien, forgé en Espagne, fleuri en France, humanité pure dans sa vulnérabilité. Sarah et Emmeline, main dans la main, marchèrent vers l'avenir, sachant que les falaises, bien que escarpées,
menait toujours à la mer.